Zemne pohádek vám prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každú sobotu s denníkom v sieti PNS za rozprávkovú cenu 49 korún. Predstavujeme vám nasledujúce 3 DVD. Hají a hačača. Hají a hačača. Žeriku, nebolizuj mě, osvěžení je až po cvičení. Zacvičte si so Špejblom, Hurvínkom, Máničkou a Žerikom na DVD znovu u Špejbla a Hurvínka 1. Ale prospěšné cvičíme. Aha. Za týždeň pri sledovaní DVD znovu u Špejbla a Hurvínka 1 si vydýchnete a deti sa pobavia. Vydechneme a zdechneme a pozor, vyskočíme na nohy. Hujaja, no? To je ono. Kůň Rosalinda s jezdcem Pivoňkou se ujímá vedení. Kůň Petarda s jezdcem Flašťovkou ho dohání. A poslední se blíží k překážce Fikus s jezdcem Ájou. Jak se mu nechce. Co asi jeho jezdec šeptá do ucha. DVD s malým dievčatkom Ájou a jej verným kamarátom Maxipsom Fíkom si môžete kúpiť už za 2 týždne. Dohání své soupeře. Nebezpečně se blíží k vedoucí petardě a ujímá se vedení. Pre DVD si môžete prísť so psíkom, alebo si preň príďte na koníkovi. Vítězí kůň Fikus s jezdcem Ájou. Já bych radši ten buštový. Nebuchne to moc, pane Špejble. Áno, vybuchne to. DVD znovu u Špejbla a Hurvínka 2 s najúspešnejšími príbehmi vychádza už za 3 týždne. Doutnák hoří 20 vteřin. To už jsem dávno... V pánu. Ne, za vámi. Tati, a ty myslíš, že ty 3 patrony budou stačit? Jaký 3? Já jich tam dal pro jistotu 6. No, nazdar. Počkej, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Keby sa vám podarilo kúpiť DVD znovu u Špejbla a Hurvínka 2, urobili by ste deťom radosť. Vždyť jsem všechno dobře vypočítal. I délku toho doutnáku. Počkat, já se podívám, v čem je chyba. Tati, počkej ještě radši chvilku. Neboj se pořád. Tati, nechoď tam. To je strachu, že ano. Taťulda, měj rozum. Jo. Co se stalo? Taťulda, tati. Šmankote. Taťulda, to se tě ale povedlo. O ničom nerozmýšľajte a choďte do siete PNS. Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť zozbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte, hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok.